Bagi dari Baita Panti bapanjang ka iko, kato bajalan ka basambuik dari rumah tu rio sabanta ko, yo, kalau barito laki tu, yo, iyo, pasti ka sakik ati urang tu, yo. Apo lai mode bakayo bintang lapangan, yo. Pasti dak namuah urang tu, yo, yo. Lanjut. Bapanjang. Barikik dari tibo-tibo macam itu. Oh, naiak artis Taiwan lagu iko, ya. Pasal dia itu. Artis Taiwan naiak lagu iko. Mana artis Taiwan? Oh, iko. Taiwan punyo aman. Tolong. Iran apa? Iran apa? Detail. Barikik dari di bapanjang ka iko, iko kini kan lah kenal manga marando artis Taiwan, ya. Lanjut, ya. Bapanjang. Dari, ya. Barikik dari Magari, itu kalau Magari yang lapangan sesuatu lapangan kepada lagu iko. Ayolah, baliak, artis Taiwan lagu iko. Baliak kaset sebentar ko baliak. Lanjut. Oh, kita dulu, Haji Budi. Barikik dari Haji Budi, Bapak Calon Iko, iko lah kawan artis Taiwan tu mah. Bahkan itu ya, oto tu dari video, oto sedan tu mandaki, ya, masa dari Haji Budi. Lanjut, Bapak Calon. Saketek pasan dari Haji Budi. Black, ambo kan tahu kaba barito nan Black lah balaki. Kini lai sadang baamuah pulo dak, ya? Pasan dari Haji Budi. Lanjut, Bapak Calon.